Ke, chi hi tai na, nang choi to. Khatvei ga ve no, na kidei hon na. Insung mi hi, ele, mi 12 kahiuvin, mi 20 lah a chun, mi li bou kahing tauve na. Ka u, kei chunga ka u jong khomu lou, kei jong khomu lou, ale ka naonu, kei noiya nu chu, amit, kho amu vanga chu, ipi ti diam, alunggel na lhing lou. Tun kan khe thang khovin, bank lam na kikouvin ati he. Kei chun, ama chu isanga ta janei ta ka lam an he u in tin na. Bank lam kati la, hoi, an tin a, prank kit vang la in na. Hei ti kati ring kati lam ahung nom le in na. Hia chun ama jong cha kona chun YouTube an bol le le hin kei jong bank lam a kona ka tha hung nom he. Bank lam in sa thu, in thanop sa ana he na. Ale, thil ho ale na kan toh ji chu ka umna hi, ka by heart ana. Calling you to say. Hello, muntina um sopi u le nao, chule loi le pai, ka nam mipite u sina bonchauvin ka jana salam kahin bol uve. Tuni khun jong phat sona kona ana kimu kha, ana kihe kha kihi jongle, Pathen lungsetna jal chun sopi brother Haoneo toh sopi sister Boinu kimutona khat chu hin nei tauvin a. Tuni khoa hi kimuto toh kilhon a, thudoh le donbutna chu hin nei pai diu hin tin. Chi thudoh le donbutna i nei masang u chun kei jong ngailut thilpeh khat ka pe nom in na. Chuchu hile lim khat kahin som in chi hi. Ngailut thilpeh a kahin pe ding hin tin, hoilou hoilou le brother tenin, kipah tah a nei sanpeh hon ding ahi me na. Chi. Ok, chi hi tai na, nang choi to. Chi chu hoi tang nang. Ka kipah e. Thank you. Ok, ok. Khatvei ga ve no, na kidei hon na. Hoi na kisa nam. Hoi dan dan. As ka de. Nang na hoi, nang hoi, nang hoi na sa po le phai te na, mu jong le chen. Ole, chuchu kipa thilpeh neo khat i ga nei nau, chuchu hi tai na. Tua hin phat na sumang talou hi len, Q&A chu ana pan jing tau hitin le. Tuin amasapen in a brother, video i pat diu tah jeh a, nahe jong tampi um intin, nahelou lai jong tampi um ding hina. Hijeh chun nangma le nangma changmal kiphonna chu hin nei le chun kipa um inte. Kipa um in tuni khoa thudoh nei theina dinga, hitabang phat pha eipeuva hingjing Pathen thangvahna pe masa uvin ahi. Kei hile, aching jong athem jong kahi deh pon, mi banga lekha them jong kahi pon, imacha hetna cheh jong kanei pon ahi. Kei hile masanga hin, kapenna hi Khunom na hi in, Khunom a konin, gal na um jeh chun ibe te toh ana kidou jeh u chun, Burma lama kana kichon uvin, Burma konin, Moreh kahung gei, Moreh a kona Chalang kahung gei u ahi na. Kei hi ka insung mi hi, ele, mi 12 kahiuvin, mi 20 lah a chun mi li bou kahing tauve na. Hichun, koimacha vang athise vang thi kaum pouvin, Pathen jal a dammo a, kitup chan chan a, tahsa bukim a kitup chan a kivui kahiuvin na. Hita chu thithang a thi, ti seidam, akhoi kei an chu ma, kitup bukim a kivui lou kaum pouve na. Hia chu, Chalang kahung gei u hin, keima min tah hi hile, Thangneihou Touthang kahi in, kakum hi 37 ahitan, tuin kanu le kanaopa toh, ka u teni, numei ni, mi li ka um, mi li chu, numeinu chu, Moreh langa khat nu atahpen nu aumin, anoiya nu chu hile, laiya hin, S Bolkhoa khun aumin, kanaopa chu hile, S Bolkhoa acheng kit in, hiche pena Meitei hile, keini hi, ka ki-en chon hon ahin. Ipi a min a ki-en chon ham in ti diu ahin. Ka ki-en chon hon ahi, kanaopa hi, mi naopa hi jeh chun, thing lah dan, in sah dan, i dan, i khat dan, ahet lou ding ahi a chu ken jong. Nao hiche lai mun nangman kila in lang keiman, hol thing kihol in kating, sah thing kisah in kating, katia kanaopa chu la imun kape lou ahitan na. Hijeh a Meitei hile chun kanao chu mi ama chu, khu mu masa le mu masa lou kibang lou hi a chun na. A chu kanao chu lai mun chu kape doh hin tun kanu toh khun acheng khom uvin na. Kanu jong tua hi 75 hitan kanu jong. Tu chun kanu toh hon, kanu hu ti ase hita jeh chun, ama kei koma hung um le hung um in tin, kanaupa koma ama thu thu ahitan na. Ti ase ho chu ima control ding ahitapon na. Ti ase ho chu control khel ahile, lhasetna bia bia ahin na. Ahile, chulai muna hi ka kin chun na hi Binbahara ahin, hilai mun hi Vengnom High School veng ahin na. Sampur Vengnom High School veng ahin, chulai muna hi in neinun jong ilungset mama hanin, in neinun jong, Binbahara ho jong hi napi nom napi hanin, napi dalhan in ani chu akhoh poi eiti hanin, hijongle chu anom thei pon na. Ama chu boinu jal a asei jong hin tin, hijongle chun amanu hin apha in, hiche asei mai mai jong chu, kipe hijongle, kho asah lou ding, ahivang mihem hina chu mi chun sum chu kidei teitei ahi na. Hia chu bahara chu alou thei lou kipe thotho ahi na. Keini ka inchen hon dan hi sum 1500 a ki inchon hon kahin, ka ki inchon 1500 a ka ki inchon hon ahin. Imacha kanei nai hon pon, imacha kai khat hon pon. Mi banga YouTube kan hon hon jong hi, mi banga kem phone hoiya, phone nal tahtah hung kikap jong ahipon na. Hia chu ka banga chung kibol ji ahin. Hia chu no, mipi te hon jong neilungset a neichan uvin, views ho jong like hon hoitah tah neibolpeh jal in. Nangho chunga kipa thu kahin phong e na. Midang channel hi jong len sei nge kho e na. Hia chun, neilungset na jal ahin, tuni naopan jong thudoh ahung nei thei jeh a ama jong Pathen in damna apeh jeh a chu, thudoh ahung nei thei ahin ama jong Pathen in phattheiboh inte, malam peh a numei hoi, numei pha, numei ching, Pathen hemi khat kimu intin na. Aman kipa thilpeh nal tah khat hiche hung pehpeh u ahi na. Kahinkhoa chutabang hi kasan kha lou ahi, theng theng a sei ding a na. Moreh Marathon Race in MYC hon phem khat neocha khat eipeh uvin, chubou se chu kana san kha ahin na. Hiche tabang hi kana san kha pon, hichun kakipana lentah le, keima hinkho thusim le kachenna kagina ho kakum ho chu kaseina chun na. Hichan chung hitante. Tua chu nanga changmal kiphunna ho chu, chule insung dinmun ho nahin sei tan na. Chu chu aban bana chu doh thei jongle tua khatvei nahin sei chu aphajo jing in na. Tuhin ipi le Sister Boinun jong ama background, changmal kiphunna chu hin nei kit le kipa um inte. Ale, kei hi, kei hi ka kho tahtah chu Khonangpokpi, ale ka um, Khonangpokpi Motbung langa Ganggiphai toh kinai tan na. Ale tua hi kanu toh kapa damna lai, keiho ucha mi get, numei gup pasal ni. Ale mi get lah a chu tibukim lou hi mi li. Ale akimsel chu mi li ahi. Ka u, kei chunga ka u jong khomu lou, kei jong khomu lou, ale ka naonu, kei noiya nu chu amit, kho amu vanga chu, ipi ti diam, alunggel na lhing lou. Lhing lou, ale ama noiya, keiho, anoiya nu jong chu themkhat hung kipan kit ta tua hi. Chuchu ahi. Ole, tua chun changmal kiphun ho chu ihin he tauvin na. Hoilai lai hung kon hon a, chule hoilai lai kon a hung hon ham ti thu chu he tauvin tua hin. Aban ana che kit u tin le tua hi kahin doh nom chu hile, iti ti nahung kihet hon a chule, iti kum a nahung kichen hon ham chule, tua hi cha le nao nanei hon hitam ti jong hi, mipin het nom tei ding katahsan in na. Hijeh chun hiche jong hi hilchetna hin nei le chun kipa um inte. Kei hi, hitia pat a hi, ti sei dem, ka o hi poh thethu vang ahin na. Ka lungthim lang, kati sei lang gitlou mel kaput vang, kati kai khat vang ahi, katahsa hi kahin comment mong mong hi khankho mi kahin na. Hichun mi tisi khat le ni chatlal ho jong kave jou poi na. Bazar a tisi khat le ni khot hin do ho jong kave jou pon na, hitabang mi chu kana hi in. Phat le nikho ahung chal chal in, Meitei te toh kiga lou hin, cha hin galkap in kapang in, hicheu hin, ahile, galkap masang, sorry, sorry, gal kikap masang a hin, Meitei gal masang a hin, Boinu hi laiya hiti bukim lou camp na ana um in, Mitcho Albai ho camp ana um in, ZMFDI a khun na. Hiche kanu in, kanu lam in camp ana bol in, Mitcho ho camp ana bolpeh in, tua hung um kit ding ahi na. Hiche hi neokhat in sei ve tari lang. Koi tabang insunga na, tibukim neilou um a, camp a jao nom a hin solpeh uvin lang na. Hichun, chulai a hin amanu hi camp a ajaona ahin. Ka vet nai le hoi ka sa kei. Kho mu lou vang a chu hoi ka sa kei. Kei Thoibi, kei Thoibi ka ti le ama ana het ji lou ahi na. Hia chu ama hi ka vet le hin umchan ho hi khosa dan ka vet le kho mu lou dinga chu kitup ka sa kei. Adang ho sanga chu na. Phal jong phal, thi jong thi pen, tup kitup pen, chinu hi kho mu lou lah hi jong le chinu hi kichenpi hen ti hi ka lunga um ta chu. Ahi chu phat na chu tibukim lou ho, pasal le numei kikai thei lou jeh a chu na. Kit amanu kai ding kal ka ngal kei. Amanu koma ka che a, ga houlim chu ka thanom kei ji. Bu ni tin lha lang kikhop kikhan le bu ni apat ti lou a kihouna um lou ahi na. Pasal le pasal kibuipi jing ahi. Hia chu amanu hi kan kimudoh na hile. Chuchun phone number kahung kila to hon in kana jol in jong ama hin tohna tabang eingaito pen bang kah le. Phone ei thapi ji bang kah le ei block lok jing. Chuphat le midang ka phone ji. Ipi a boinu phone ei thapi hitam ti hung kasei ji na. Phat le amanu mo an sa ya in houpi ji ji le. Nikhat nai phu le hello a kahung dei kati le. Kahung dei kati phat kahung kipui ding ne kati le hin ama hin tahsan lou ahi kache ding jong chu. Kache ding hi ti vel som lang kasei tahsan lou ta nikhat kache ta be phat hin ama hin. Ahin kalhun hin ngami ahin honpi in na. Short video ang kakoi in na. Ngami ahin honpi in. Thupi tan jong lha malcha me singju ni simpi in. Tuitan ka kalhung in. Tuitan kalhung kati. Naltan ka kalhung in. Tuitan boi ni asa in na. Aman lupna ngai simpi in. Adang hon i welcome pon aman hoitan i welcome in. Anaonu toh hoitan in a ipui lut hon in. Hichu ama hin kavet na hile kadei mama jing in na, aneo lheh vang ahi. Pik dar khu champara ne ti chu ama hin na. Amia, hia chu ama hi kan kipui. Kan kipui ahi, kan kipui ding ka, kan kipui kajou kasei, sorry. Kangpokpi a cheu tia ti hi. Chu Kangpokpi a cheu tia tin ti kiang, Kangpokpi a ka cheu le. Ajo na, anaonu koma ilanga nang nache tan keini kakijam dei ta an ti ta. Anaonu koma sa, anaonu hin eithei poi ta nache ne, tu talou le henu isol don lou dei ta an ti. Kei ding agel ahi na, khankho mi ahi. Hian ta keima chapana genthei thei a, kaga che a, kakiva kakile tu chama nom lou ahi na. Hian kaga ngaito ahile. Loupi kasa mai na. Pathen in eigonpi mong mong hin tin na. Kachena bahara jong aman eipodoh pi, kahung kijamna hon jong aman aboncha kian podoh. Ijakai jouse aman apodoh, acha chu kahung kijam hon ahi. Ija chu kahung kiche hon in. Ale January a chun ahin, kahung lhun hon in. Ale chu ahi February a chun nao ahin vop in na. Eta. February chu nao ahin vop in lha thum ahung hi in, nao chu vangset um, March a in na, nao ahin vop in vangset um tah chun, hilai hi, Khomoi lampi a hin, lungset lampi a hoi behseh ji chun, tong atam behseh ji chun na, boinu hi, anao na kithingse tan na, lha thum hi chun, ipu ipa te thusei ma hile, lha thum le lha sagi hi nao akhi bei ati uvin na. Hiche a hi kin kana hetthem lou jeh hin, akimkhat in, ahekhel hon, lunghang a, lungton jeh a, avo lha hinte ti jong gel jong atam atam ahi na. Hia chu chu ahipoi in, in hetkhel diu ahi na. Hichun ama hi, anao vop sung kin kavop pon na. Khatvei vang chu ilakha kin hanin, aluchang vang chu khatvei kabe ngai vang chu lhakhat lang, lhakhat bep lai na. Hichun ama hi, Achila auto katousah na, kasuh che katou, JMFD a taona mun a kache chen na chun na. Mihem jong hi Pathen, Pathen ti eima kiven dom dom ngai a na. Eima kiven lou ve a Pathen, Pathen tia hile kana poi na. Hiche eima jong themkhat tahsa a, Pathen, Pathen tia jui don don jeng ahile Pathen lhagao sunga cheng lou hel ding ahi na. Pathen chun eiven ding mong ahi, ei jong kiven son ding ahi na. Hia hi Pathen sunga, Pathen taitom jong mi atam ji na. Eima kichih thei louva, eima imacha kihet louva na. Eiman kiveng them louva, Pathen kimo ngo mi atam e na. Leiset mi ama kihi ji chun. Pathen chun hung a eima hung pom le le, hung vet, hung dap le le ding ahipon na. Pathen ama lunghepa, helou pa, lungsung vepa Pathen ahi na. Hichu eima jong kiven ngai, chih thei ngai na. Leiset lama, lekha lamin vang chihna vang thepna kanei pon na. Pathen lama chihna kanei pon, chihna kanei kati na ahipoi. Pathen thudol pa, lhagao thudol pa kaga sei ahi na. Hichun keini kana kiven them lou jeh a chu na. Hicha chu nao chu ana bei kha, ana kilha kha ahin, hichu ahi kasei nom chu na, chan chu tante. Okay, anom mo lheh jing e na. Chule, next question, atang chu ana che kit tau tin le tua hin. Tua kahin doh nom chu hile, hiche question hi kei kihoilou, midang tampi ahet nom ding katahsan a chule lungthim ding katahsan in na. Hiche chu hile imadang ahipon, sister, boinu hi, amit hi acho mong mong ahitai na. Hijongle aga kimanchah ji dan, abu le me hon dan ho iga vetna hile na. Khu mo bang bang khu abang jingin, themkhat beh a mu a bol ham ahilouleh, chin phat a bol ham ti hi lungthim um lheh jingin na hiche hi. Akimanchah dan ga khu mu ho na. Kasei dinga tulai a mi thase ho, atahsa kibukim hijongle na. Mi thase ho sang sang acha dan hi gavet na le, mi thase ho sang sang in ama hi khomu jo ding dan in khun akilang in na. Hijeh a chu hiche question hi aman hoitah in hilchetna hin neipeh le kipa um inte. Nang tu toh. Kei, kamit hi khatcha kamu talou. Kamit hi ani ni a jong hi operation kabol tan na. Jet lang panga hi 2019 a chu kabol a, RIMS a kabol a le bol khel kit na. Chijeh a hi, chilang pang hi white color ahi ta e atin na. Ahivang kei in kamu ta hih e. Ale, khat lang panga hi, gal sunga chu Guwahati langa na. Kabol phat a hi, khatcha kamu lou vanga chu, mit hah tabanga hi na. Um um jeng ahivang khatcha kamu talou. Ale, thil ho ale na kan toh ji chu ka umna hi, ka by heart a na. Ale chilang hi bright um, chilang tui um, chilang hi bu hon na. Ale chilai a hin anchang, chilai a, chi ale ti ngari ho na. Abon a koina ho chu, kei in, ipi ti diam, ka papa in jong ahil a na. Chilai hi, chi a hin chi ka koi, chilai a hin ngari ho ka koi, chilai a me koina ti ho hi na. In ka hung kichon ni a chu na, nikhat ni ni a chu, aman abon a ahil phat a chu, ale ngari koina kok ta ho jong hi na. Ale chi koina kok ta ho jong hi, abon a ka het ta chu o. Ale, abon a ka het lou le thil umna hi na. Ka het lou le kei jong ka bol thei lou di hi. Ka insung hi, khomu lou, kho khatcha kamu lou vang hi ka um umna ho hi na. Abon a kan, ka by heart ji phat le, kachang kachang nga jong na kan toh thei ji ta. Hivanga ka che kha lou na in a chu na. Ka che kha lou in a chu vah jong ka vah le le thei lou. Ale na khatcha jong ka toh thei lou. Le tua jong hi, ipi ti de, ka umna jouse hi na. Abon a thil koina jouse hi ka chin pha ji a hi na ka toh thei e, ahivang khatcha kamu talou. Chi ka sei nom e. Chu chu hi tai na, kei lungthim na le nangho lungthim na chu, chu chu ani hi ding ahin tua chun, hoitah in hilchetna chu hin neipeh tauvin na. Chin pha ma na pu a chule thil hoi mama hoi an kibol thei hin tin. Aban hi ka hin doh nom be kit chu hile, tua na mit cho pen hi na neo lai a kon a hung kipan hei ahilou le tu na let nunga hi vangset jeh a hung um kha ham ti jong hi chong hi hilchetna na hin neipeh peh peh o. Ka ga o se so jing in. Ka sei ta. Ka mit hi kum 15, kum 16 hi ka hung hi a na. Ahung kipan a, 2008 a chu khatcha kan mu talou. Ka neo a pat a hilou. Ka mit chu ipi a dammo ham ti jong doctor a ka vat vang a na. Doctor hon ana het lou. Ahivanga chu ipi ti diam pressure sang in tin le. Pressure sang chu amasa a doctor hon ana het lou jeh a chu na. Eye drop ho khat bou hi ana pe a le, ipi ti diam khat, themkhat, themkhat chu ka mu nalai din na. Ale ka mel hoi ham, ale ka kang ham, ka vom ham, ale ka dress hi, ka sangkhol lo ati ipi ham na, ipi color ham. Abon a ka het di a. Ahivanga tua hi khatcha ka mu talou. Khatcha ka mu lou phat a hi, ka mel a kikhel le ati ji na. Kei nungah ka hung hi ta chu o. Kum 15, kum 16, kum 17 hung ti chu na. Nop lai ta ahi a. Jeh a ka mel chu tua hi akibang tapoi ati na. Ahivanga amasa a ka neo lai a ka na mu jeh a chu, ipi ti, thil color ho na. Tua jong hi, ka sangkhol ka ki-at di jong le ka von ho, ka lah phat le jong, "Papa, chi hi ipi color ham, ipi color ham?" ka ti ji le, khatcha he ji talou na. Ale aman ahet chu avom toh, akang toh, asan toh, chi ho tobang ahet ji ta na. Ale ka von hi, "Papa, tua hi ka kivon di, chi hi ka kilom ham, ale ipi ham?" ka tin, "Ka von jouse chu na kilom e," ati ji ta. Aman, kei kachang a kakivon ji a, chi toh chi hi bol a le kakilom di e ti ho hi na. Kalungthim thim a hi kagel ji ta chu. Ahivanga, in langa ka um lai a chu kanaote hon jong eihil ji a chu na. Chilang, chi ji a, ji kanei phat a hi, chi toh chi kakivon a le, hoi di e ti ho jong hi kalungthim a kagel na. Kalungthim a kagel vang a chu, imu lou ji a chu na. Tulai ipi dress, ipi von ani kivon di ham, ipi khat di ham ti a. Kalungthim a kagel ji phat le kapapa koma hi, tulai, chi ho von jong hi ikhat thei nalai ham kati ji te. Von chu von hi jeng kei in ahoi hi kati po le hoi ta chu ti ji, chi chi hi jeng e kei a chu. Sei ngen na. Ama hi akivon hi na. Kin kasip sanga ama kisim hi hoi jo hi. Pon veng ave jong le kitup chat chat na. Numei du ra mo ho sanga them jo hi theng theng a se le. Van a sop jong le theng a theng. Kong a no jong le var sat sat in asu ta ve na. Hichun, abol a toh ho jouse hi sit ding aum poi na. Lhung a thi a hi jong le nian khat cha dalhat ngei lou hi ama hi. Hi ama hi afal dan dan hi kagin chat toh bang lou hi na. Tunin, hoi tatan hin sei ding kating na. Ama hi kaga pui ding a chu avon kasoppi ding. Asongkhol kasoppi ding. Latrine a kapui ding. Kati hi na. Tun vang ama hi, majouse baihat nin na. Cho chu vang aum poi na. Kei jong langkhat a sei ding, mi cho toh cheng kakigel poi. Mi toh kicheng a kakigel lou e. Nao, kadam u le. Chu hon la pio. Aga la la ing cho, kasol sol ding cho. Tua film a kan upload na hi na. Chang che ma hu na, ihung ni asa a na. Ihung ni asa a, tuisa in ompi a, in donsa a na. Hita chu eijan ahi na. Hia chu, hiti atheng in ama kimanchah dan hi kitup chat chan in kei sang atheng joi ti chu kaga seipi nom ahi, kei sang atheng joi ti chu na. Kan hil, ka bukong non ho atheng poi ti chu kei. Bukong non ho atheng poi, prai ta nian de dom ni mai ti ei pho ji ahi na. Hichun, ichan chu tante. Okay. Adan chu, nang tini namit hon kilhi hon le chun pale ding dan chu na. Ama kha, akhumu thei lou jo chu atheng pen a pang a nang jo chapal a nana pan kit dan a. Ipi le chu chu ga kitoh le nom e ti thu hi na. Tu hi a kahin doh nom bia chu hi le chi mitlang thu hi ahi jeh chun a tua hin achaina ding ga dong kit katin. Tua hi le Sister Boinu hin, namit khu nahin mu lou va pat a chu hah nasa e ahilou va le chi namit namu lou hi, jandam thei nalai ding ham ahilou va le hitia hi jandam thei lou pei pei ding tam ti jong hi kahet nom in chong hi na, nin hilchen peh le chu kipa um inte. Kamit hung kipan a chu doctor a kache ji, kapan eipui ji na. Ale insung kagenthei jeh a chu ka u jong hung kipan kit ta na. Ka u jong hung kipan, kei jong kahung kipan phat a chu, ipi a kalung kana gel ham, chapang kahi vang a chu na. Kei kakhomu lou jong le khoh hi e. Kei eijen lou jong le khoh hi e. Kei sanga ka u joh hi na. Ajen a le phajoh di katia kana gel gel jing ji na. Doctor a kache ji phat le ka u a hi jen thei hilou di ta ti ji na. Kei a hi anaonu hi, Guwahati a puiyin themkhat jen thei nalai di ati ji chu o. Hivang a insung hah genthei jeh a chu na. Kei jong, kapa in, achah ahi jeh a chu kho ahin mu lou di chu na. Alunga agel le a upa amu lou jong le anaonu beh hi amu a le ti ho ana gel jeh a chu na. Kei jong hi, ale, ipi ti diam, lou phai lei ho khu na. Chi khu ijoh doh a nang, na kijen di ham ti ho ana sei ji na. Hivang a chu kei kaha nom mong mong talou chu. Kei kakhomu lou ding hi kahet tabang a na. Kaneo lai a jong, themkhat hung kipan a jong chu, kei kada mong mong ta. Kalhaset vang a chu, kei kalhaset le, kei kakaka jeng a le, kanu toh kapa dinga kan gel na. Ale insung dinga kan gel ji. Kei chi tabang a kakaka a le, kanu toh kapa chu adang hi di ta na. Chi jeh a chu kei nop tabang a hi ka um ji ahi vang a kalungthim nop lou dan dan chu. Iloi lah a, iloi hon amu a, kei khomu lou di chu na. Chuchu kan gel a le, ka nop mong mong lou ta chu. Ahivang thi di bou chu ka gel ta chu kei jong. Ka chang a hi, ipi ti dem i mit kho in mu lou vang a chu. I bolna jouse kho in mu jeh a chu na, chilai a chi um e, chilai a chi um e ti hi, i lungthim a i baihat jeh a chu. Kho kan mu lou uva chu jatcha jong ka jatcha ji pam, ipi ti dem na, function ho ipi pi ham um jong le ka che ji lou kot hi ka asung langa ka khah jia, ka insung a hi ka imut dan ji ta chu o. Chuphat le ka u te ho, ka palen cha ho, ka paneo cha ho na, kei chu, ka khomul themkhat hung kipan a ka kisel ji ta. Ahivang amahon abon a eipui doh ji chu mi lah a na. Eipui doh ji a ka u khat um in ka paneo chapa khat, ama chu Kamboi hi a. Ama in eihil hil ji chu eipui doh ji na. Lampi a hi eipui doh ji a. Ama hi thipchan a kisel ji ta chu o. Ama thipchan a kisel ji a. Kei chu nachang a training bol in eiti ji ta chu o. Chilai a chu kei ipi kana gel ham. Ka u koma chu ka lung ana hang na. Kei ei lungset lou jeh a, kei ipi ti ding ham. Imacha jong ei gel lou a na. Chi tabang a hi ei bol he. Ti a lampi a chu ka lung ana hang jeh a, kana kingaise ji na. Ka jong kana ka ji chu lampi a chu na. Khatcha ka mai ka het ji lou phat a chu. Jotna di ka het ji ta lou na. Lampi a chu nachang a mai in che in ata ama kisel ta chu o. Chi chu hoilang a ka mai a ka che di jong ka het ji ta lou. Chi chu themcha cha mai mai in che in ati a le. Ama chu thipchan a kisel di ta chu. Tua hi ana hi, tua hi hile a kisel jong le. Ka het di ta chu. Ahivang a, ama hung kipat a chu a kisel jong le. Hoilang a hol di ham jong i het lou na. Ka u koma chu, ipi ti ding ham, aman training ei lah peh jeh a chu na. Chi hi kan pha e. Ole, tua chun akichen chang chu hin hi kit tauvin tua hi le ban an chi kit u hitin le. Nangni hin, naneo hon lai a chu school nana kai hon am, chule class ijat chan chan nana sim hon am? Sabas. Kipan te ve school kai lang vang chu. Na class 3 ka fail. Okay. Khat na. Min gel le nuisat tai gel re hin na. A point nom hi chi ka sei na hin na. Pra class 3 ka fail ham na. Hin sei lang. Lekha jong kana vu thim lou ahin na. Masanga hi Khonung kana chen lai uva hin, nursery kana sim lai tauva hin, i be te toh kidou uvin na. I be te toh kidou, hung kidou, hung kidou, hung kidou le, kum 5 lang che tan na. Ahile, chomkhat jouvin Burma lama ja ka sei tan. New Samtara hi Burma lam kati chu. New Samtara hin ka cheng kit uvin ahile, high school a ka kai uvin ahile. Lekha jong hi min athem thei nan kei hi ipi ti sile ka lekha lang hi ti ding mong mong a Pathen jong eisah hin tin na. Lekha lang hi kana vu lou hi le hi, hijongle. Phat chu um tho na hijongle. Class 3 ka sim hin, ka sim di, ka sim kum lai tah hin Meitei ho le Kenny ho kikap to kitai na Dingpi lhanga hin. Hichun Dingpi lhanga koimacha school kai thei lou mi tamtah um kit tan na. Koimacha mo school kai thei talou. Mo tamjo Moreh langa kinotdoh gam kit tau na. Meitei ho pot pu to, Meitei ho thing, thil thah ding kan chang bang kal a mi avo bang kal a dei le mi akap liu na hita chu um jing o. Van i ga tha a, an chang i ga tha a, themcha khat a kivat jong e, themcha khat va kiti. Avet va jo jo sei ji va, akivat ne chi ta mi vo nom man va mi an vei ji ta va chu hin ko man. Koimacha school kikai thei talou na. Gal ahi ta phat na chun. Ahi chun, Meitei gal hung kichai chai chun kum 3 kum 4 ho hung che tho vin na. Ahi chun ka tahsa hi ka kivat na hile ka gollhang tan na. Class 3 kana sim chun absent jong kibol man pon na. Chu ka toh na hin na class 3 na ka fail chu. Class 3 a chu kana nga a ka tahsa li ta phat na chu bol thei pen pen ta chu gari ho nungjui ho na. To kana bol in tun vang, kei ka toh thei lampang hile, ipi ham iti a hile, hotel, paratha, singra, gaja kiti ho ka bol thei in na. Chukit ta le Shaktiman driver jong ka hin. Chukit ta le tua nam sepai jong ka hin na. Nam sepai la ti sei dem, themkhat lhin nei lhing jou lou ho khat na. Chu ho, o, kihi na, min jong chu kisei da jing han na. Hia chu kihi in, tun ka tong jing nalai in na. Hia chun ka toh ho keima umchan le keima school kai dan le ka Pathen in eipeh malampi a katohna thei ding na, hichang chu hitan, chukit tah le, kaja kasei ban khat aumin. Kanu lam hi, kanu chin lam hi na, mi jan dem jongle na, kanu chin lam chun kakipah in, Pathen in ama phatthei aboh in na. Ama jal a kona boinu toh hung kicheng kahi. Ama tibukim lou kem na bol jeh a chu na. Tun jong neh le chah eipe hen in na. Sum avat jong jan lha jong chun ina kataona, kei kadammo in taona kamasa le Evangelist Pu Thanglinsei na. Mipi jousen het ding ahin, i u ahin hijongle chun. Amin tah chu gasei le Thanglinsei akiti jeh a chu kagasei hin na. Ama gao phathan tin na. Hia chu. Aman taona eimanpi in kawai sotpi ahile jan lha chun kahung kinungle hen in na. Tuni chan gei kanu in boinu hi 400, 500 ham anpe in na. Tuni chan gei hi chu kanu in an mi choh ding hen lang ipi na bang kala 1000, 2000 eipe jiuvin na. Tuni chan gei in kei hin vang mo kithopi jouna kanei jou poi na. Ahinla kanu in tuni chan gei in boinu jal in kei jong eilungset in kei jong eingailun na. Kanu chunga kakipah in, chukit tah le mipi ho jouse, muntina eingailu ho jouse chunga kakipah e. Chu kaseidoh nom e. Ko boinu chu kadoh pei pei. Class ijat chan na. Nang tu. Ale, kei hi kho kana mu lai a chu na. Class 5 chan gei kana sim a. Kamit hung kipat a hi kum 1 kum 2 na. Kangah ta, chuphat a mihon an bolpeh a kei blind school a na. Kei dia an bol phat a chu blind school a kakai a. 2004 a chu blind school a kalut penpen a. Nursery a katou ta chu class 5 a kakai, kachai ta a. Blind school a kalut phat a chu nursery a eikoi ta. Kho mu lai a chu class 5 hi ana. Kho an mu lou phat na chu nursery an kipat sah tina e. Ana hethem u te. Nursery a blind school a kahung kipat phat a chu, avel, athah beh a ABC kan sim kit kei chu. Kibang lou jeh a chu na. Khomu a chu ABC ti le kichai jeng ta na. Hivang a blind a chu dot hung hi ta na. Dot a khu hung hi phat a chu khut tham theina di a na. Ahung hi phat a chu A khu 1, B 1, B 1 2, C 1 4 ti a na. Chi ho tabang a chu a number ho chu i by heart tho a. Chi phat le A ti hi, B hi ti hi hung het chu on na. Chi a pat a chu, chi kum pat a chu promotion an class 1 an koi. 2004 a chu. Le 2005 a chu class 4 a direct a promotion na. Chi phat a kan sim phat a blind school a chu 10 chan gei ka sim a, normal la a chu na, 11, 12 kan chai. 12 chan gei ka sim e kei. Oh. Ahoi, nasa lheh in na, 12 chan gei na hin jo thei jong chu kipapi um mama jing in na. Tu hin achaina lang jong chu ana che tau tin tua hi, in chen lang pang sang hi hung dong kit in ka tin na. Tu ta dia hi ipi ipi na bol hon a chule ipi titi na kimanchah hon a in chen hi na sem hon ham? Sei ding a bei le chuvang chu. In chen hi, in chen lam tua hi ipi ti sei di ham na. Kah lah tou a khat le ni in ei kithopi jin ho hi na. Hiche hi an mi chonna thana ka nei ji ham na. Bang kah le song henga ka che ji na. Bang kah le leingoi henga ka che ji na. Bang kah le jem dai a ka che phat u le mi khat le ni in na ka sei bang a chu ka nun ei kithopi bang chun na. Khat le ni hin ta chu sum tham khat le ni ei pe jiu na. Ken ama ka dalha nom ji pon na. I dalha kana dammo hen lang na. Ana dammo hen lang, i khat na lang hi le, ipi ti dem ti pa hi na. Khomu ban i dammo ting la ha a chu la. A sol ding um ji lou chu la na. Ai chi vang chu na dammo hen lang mi ko rin hi jen ta ka lunggim pi jin na. Mihem hi i um a i um phat na Pathen hepa phat lampi pi me ti chu hi jing e in chen chu. Ei ngailu ding, ei lungset ding, min ei gonpi me na. Ti chu hi jing e, chu chu hi jing a dang vang sei ding ka he poi na. Kho di lou na. Chu chu in chen lampang sang themkhat ka ga doh chu hin tin le, tu in achaina ding in na. Chi tua hi YouTube na hin bol hon hi, nangma tenin thanop jeh a na bol hon ham ahilou le, mi a kona hi na hin bol hon le, tua hi mi ngailut le lungset na hin chan hon ham ti jong hi chong hin hilchen o. YouTube hi ka tha na nom in na kei hi. Ka hi ka tha na nom kiti le imacha bol thei vang kinei pon na. Asuh asa min asei le abi atam atam jeng ahi na. Ahivang a chu ipi ti sei di ham, keini jong hin nikhat ni kahung kimo ho tu on in chitin bank lam hin YouTube abol hi ahin na. Bank lam YouTube abol in, hia chu bank lam hin, bank lam toh kahung kihetdoh nau jong hin sei lang na. Bank lam mi phatah ahi na. Ama jong vang kapahcha mong mong e. Ijeh inem itile nikhat na hi Hope for the Blind kiti, Hope for the Blind ho hin function man ding uva bank lam gari kajah u ahin na. Bank lam naopa chu Thangkho ahin, Thangkho toh kana kihe, Thangkho in bank lam nakikou in ati. Kei chun, ama chu isanga tah a, janei tah a kangai kale aman he u in tin na. Bank lam kati le, hoi, ahin tin na, prank kit vang lah in na. Hiti ti khat ding kati le ama ahung nom le in na. Hia chun ama jong cha kona chun YouTube ahin bol le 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 hin, kei jong bank lam a kona katha hung nom e. Bank lam in sa thu, in thanop sa ana hi na. Hia chun kei jong bank lam koma kachen in YouTube ni hon pi anin ta kache hen le, akihong sa ta hela ahin ti tan na. Hia chu ipi ipi ham ahin bol le le in na. Hia kaiya kona chu, ama kona chu thil edit ipi ipi kahung kithem chu in na. Hia chun boinu hi ken jong apatepna chu abu hun ho hi kahin kap in na. Insunga charan ho kahin kap le, gin phat lou changa Pathen lungsetna jal a hi view chu ja hung gei kha a na. Hijeh a pat na chu, mipi lungsetna le mipi ngailutna na. Akichanna jal a chu eiman bol theina, mipi te hi eithei chan in, ya, like ho, subscribe ho eibolpi ho jouse, a insung tin a kichen lang, chibai kibol hen lang, kipa thu kisei jou le kanom e na. Ahinla, mihem hina a kichon jou pon na, akiche jou poi na, ama mu lou hin, lampi kah a khat ni toh toh kimuto le, hichu kinuisat chu ahi jing in na, kipa thu sei nom a kinei ji poi. Hichu hung in nei hetthempi jong kati nom in na. Mihem nikhat ingol nem inte, nikhat iliam ni um ding ahin na. Hichun kingailut, mihem kingailutna inei jing ding ahi ti chu na. Kingailutna hi aum jing ahile, imacha amang aumpon, kimu thara na hin amang aum in na, kingailutna amang aumpoi ti kaseidoh nom in na. Hichu inam pumpiu hi apha in, kilungto, kilungset uvin na. Masang ngaina in haton kitoh tauvin, mi cholvai te hon kilungset tauvin, agenthei achaga hon kilungset tauvin, ahaosa agenthei natong lal hon jong, ahaosa ho jong na. Ipi ti sei dia, atoh lal khat jong chaga genthei hon kithopi jou tan na, tuhin nom kasa mama na. Tuhin songpi songchan kithehdoh tauvin ahile tun jong, Kuki nampi sunga Pathen nam deilhen te, serial chate ho jouse hi na, chunga kipa thu kahin phong e, chan chu tante. Kipa na o. YouTube a vang hi payment ho namu te, chule monetization ho nakibol doh nai he, nakibol doh nai lou ham chong hi na. Ahet nom diu chu, kasei u le. Monetize hi, ken jong ipi hi jong kahet lou na. Ahi chu, a line kikai intin, a eng lele ho line kikai intin, hichu chu kei jong ipi jong kahet lou, bank lam in, hichu lhun nai lou pi me, ipi na ngal ken na mai ten in na, bank lam in, ihou la re re, ihou la re re ahin na. Ama jong prank kei tabang mama kei ama jong kho. Hichu, nikhat ni kavetsah le, ipi ipi ham hung tan ahin bol, ahung lhung chai kei tan na, asot pon na. Hichu monetize bol ding chu na. Hichu monetize chu ka in khat le, bank lam koma kache man lou ding phat chu Malsom na, Monglim phai a. Malsom ama hi, ama YouTuber mama hin na. Ama U Malsom koma hin kagache hen in, U Malsom in, kagache hen poi, sorry. JMFDI a khun na. Tana man kana man eibolpi le na. Ipi ham Aadhaar card number ipi ipi ham boncha kei eibolpi ahin na. Hichun ama kona chu chan chu kahung gei hen ahin na. Tuin, editing ho hi ima jouse hi bank lam a kon ahin na. Monetize vang chu kibol chai tai na. Ahivanga tua hi sum ipi ti hung lut na, ipi ti sum draw ding ham ti jong hi kahet lou na, ipi ti jong, ipi jong kahet lou ahi na. Koi tabang ahe um a, koi tabang, khat ma, he seipi thei mai la, nei hung hil thei u he ti jong chu na. Pakai mina kahin ti mai hin, kei imacha kahet lou hi jing in na. Hichong hi kaga sei nom e. Okay, okay. Kipa mama jing in tuni kho a, kihoulim nau chu sao lheh jong le na. Lunglut tah in apat a jo chan gei, navet lou kasei thei tapon na. Ana ve kha namu jong le, nachung in sei jou lou kipa thu kahin phong kit in na. Tuni kho a dinga thudoh le donbutna hin nei nau hichan hin ana kum kha tau hitin na. Eima jong chapang cha kihi jeh chun, i u te ta interview ho ga nei kiti jong hi thil nom vang chu hipoi na. Hijongle, YouTuber khat, YouTuber jong kakiti nom na hin na. Hatuber khat ga kihi na jal a chu, eita, i u te kom ahilou le, nao te kom ham khat na eita hi, ga kilhai le le a video in kisem mai mai chu hi bouvin na. Kei tunia kahin dohna hi kadoh lhing lou jong tampi um ding katahsan in na. Hijeh chun, adang dang hon jong hitia hi nahin bolpeh ding jong katahsan in. Adang, hitia hi Q&A tabang donbutna ho dong ding um phat le nahon jong hoiten kigel tuh chan uvin lang na. Brother teni doh lou um jongle nadoh diu hi mai tan tin. Keiman tuni kho a dinga a knowledge a kahin dohna khamkham hichan hin ana chaisah tau tin. Video thah a in kimu kit kahse uvin, nam namun cheh uvin, ana damsel tauvin chule, video link ama teni channel link le link hi description le comment box a kahin koi ding hin tin. Ngailutna nei ten kei a kona viewers hon, subscribe ina bolpeh cheh diuvin ikiti mo uve o. Tuni kho a dinga video kahin bol hichan hin ana kum kha tau te. Muntina video nave u sina bonchauvin. Bye bye.